بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: ما جاء في صيام 6 أيام من شوال. روى أبو أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. انفرد به مسلم. ذكر المصنف رحمه الله هذا الحديث الذي يتعلق بفضل صيام 6 أيام من شوال، هو حديث صحيح ثابت عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يلتفت إلى تشكيك من شكك في ثبوته، بل هو صحيح ثابت وفيه هذه الفضيلة العظيمة. ولا يشترط في هذه الأيام 6 أن يأتي بها المسلم متتابعة متوالية، بل لو صام متفرقا في أوله أو وسطه أو آخره فلا بأس، إذ المهم أن يقع صيام هذه الأيام في شوال. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya dan para sahabatnya. Para pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita pada kitab Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid yang ditulis oleh Al-Imam Al-Mundhiri rahimahullah, dan kita telah sampai pada pembahasan tentang keutamaan puasa 6 hari di bulan Syawal. Penulis kitab ini rahimahullah mengatakan, dan sahabat Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadhana thumma atba'ahu 6 min Syawal kana kasiyamid dahri." Infarada bihi Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang puasa Ramadan kemudian ia mengikutinya dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seakan-akan ia puasa sepanjang tahun. Penulis kitab ini rahimahullah menyebutkan hadis yang berkenaan dengan keutamaan puasa 6 hari di bulan Syawal, dan hadis ini adalah hadis yang sahih, benar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak perlu kita menoleh kepada orang-orang yang meragukan kebenaran hadis ini, karena hadis ini adalah hadis yang sahih, benar tentang keutamaan puasa 6 hari di bulan Syawal, dan tidak disyaratkan 6 hari ini dilakukan secara terus-menerus, akan tapi boleh dipisah, bisa dilakukan di awal Syawal atau di pertengahan Syawal atau di akhir Syawal, maka tidak mengapa. Yang penting 6 hari yang dilakukan atau puasa 6 hari tersebut semuanya di bulan Syawal. وقد ذكر النبي عليه الصلاة والسلام هذا الثواب العظيم بقوله: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. وذلك أن الحسنة ب10 أمثالها، فالسنة 360 يوما، فصيام رمضان يعدل 300 يوم لأن الحسنة ب10 أمثالها، وصيام 6 من شوال يعدل 60 يوما لأن الحسنة ب10 أمثالها. Nabi kita alaihi salatu wassalam menyebutkan pahala yang besar ini dengan mengatakan, man shama ramadhana imanan, man shama ramadhana thumma atba'ahu 6 min Syawal kana kasiyamid dahr. Barang siapa yang berpuasa Ramadan kemudian mengikutinya dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seakan-akan ia puasa sepanjang tahun, dikarenakan satu kebaikan akan ditulis pahala 10 kebaikan, dan 1 tahun jumlah harinya adalah sebanyak 360 hari. Maka puasa Ramadan sebanding dengan puasa 300 hari. Karena satu kebaikan dituliskan 10 pahala, dan puasa 6 hari di bulan Syawal sebanding dengan puasa 60 hari. Ya, karena satu kebaikan yang dikerjakan maka pahalanya ditulis dengan 10 kebaikan. وقوله كان كصيام الدهر أي لو أن المرأة قضى كل سنواته على هذه الصفة، يصوم رمضان ويتبعه 6 من شوال، فيكون بذلك كأنما صام الدهر، لأن الحسنة ب10 أمثالها.
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka seakan-akan ia puasa sepanjang tahun. Ya, karena apabila ada seorang yang setiap tahun ia berpuasa Ramadan, kemudian puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seakan-akan ia sepanjang zaman ia berpuasa. Karena satu kebaikan pahalanya adalah 10 kebaikan. ما جاء في العمل في 10 ذي الحجة روى ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام 10. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله تعالى؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله تعالى إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. أخرجه البخاري. أورد المصنف رحمه الله هنا حديثا عاما في فضل العمل الصالح عموما في 10 الأوائل من شهر ذي الحجة، وإراده ذلك في باب فضل الصيام، لأن من جملة العمل الصالح الذي يندب إلى فعله في هذه 10 الصيام، فهو من جملة العمل الصالح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم عمم فقال ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام 10. فمن جملة العمل الصالح الصيام، وال10 الأول من شهر ذي الحجة أيامها خير الأيام، كما أن 10 الأواخر من رمضان هي خير الليالي، فخير أيام السنة 10 الأول من ذي الحجة، وخير الليالي السنة 10 الأواخر من رمضان. وفي 10 الأواخر من رمضان ليلة القدر وهي خير من 1000 شهر. وفي 10 الأوائل من ذي الحجة يوم عرفة هو سيد الأيام وخيرها وأفضلها. Kemudian kita lanjutkan tentang keutamaan puasa atau keutamaan 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada hari-hari yang amal saleh pada hari-hari tersebut lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Maka para sahabat bertanya, ya Rasulullah, wal jihad fi sabilillah, wahai Rasulullah, apakah amal tersebut lebih baik dibandingkan dengan jihad di jalan Allah taala? Maka Rasulullah SAW bersabda, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malih falam yarji' min dzalika bi syai'. Ya, amal soleh pada hari-hari tersebut lebih utama daripada berjihad di jalan Allah, kecuali seorang yang keluar berjihad, membawa hartanya dan berangkat sendiri berjihad dan tidak kembali lagi. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Penulis kitab ini rahimahullah menyebutkan hadis yang umum tentang keutamaan amal soleh pada 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Dan penyebutan hadis ini dalam bab keutamaan puasa karena di antara bentuk amal saleh yang dianjurkan untuk dikerjakan pada 10 pertama di bulan Dzulhijjah yaitu berpuasa. Karena puasa adalah salah satu amal saleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan secara umum dalam hadis ini, ma min ayyamin al-amalus salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhil ayyamil 10. Tidak ada hari-hari yang amal saleh lebih dicintai oleh Allah untuk dilakukan pada hari-hari tersebut melebihi 10 pertama di bulan Dzulhijjah atau 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Dan di antara bentuk amal saleh adalah berpuasa. Dan 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah adalah hari terbaik dalam setahun, sebagaimana 10 terakhir di bulan Ramadan adalah malam-malam terbaik sepanjang tahun. Maka hari atau siang hari terbaik sepanjang tahun adalah 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah, dan malam-malam terbaik sepanjang tahun adalah 10 terakhir. Hari-hari terbaik atau siang hari terbaik sepanjang tahun adalah 10 pertama di bulan Dzulhijjah, dan malam-malam terbaik adalah 10 terakhir di bulan Ramadan. Karena pada 10 terakhir di bulan Ramadan ada malam Lailatul Qadar, dan malam ini lebih baik daripada 1000 bulan. Dan pada 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah ada hari Arafah, dan hari ini adalah hari yang terbaik sepanjang tahun. فالحاصل أن 10 الأول من ذي الحجة أيام فاضلة وعظيمة ومباركة، وهي خير أيام العمل الصالح،
وينبغي للمسلم إذا وفق لإدراكها أن يستغلها بالعمل الصالح. وهذا اللفظ الذي ساقه رحمه الله هو لفظ الترمذي رحمه الله في جامعه. أما لفظ البخاري فهو ما العمل في أيام أفضل منها في هذه. قالوا ولا الجهاد، قال ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. والحديث دل دلالة ظاهرة على فضل هذه العشر وعظم شأنها، وأنها خير أيام العمل الصالح، وأن المسلم عليه أن يحرص على الأعمال الصالحة فيها، ومن جملتها الصيام. ولأجل هذا أورده المنذري رحمه الله في الأبواب المتعلقة بفضائل الصيام. Maka dari sini kita ketahui bahwasanya 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah adalah hari-hari yang sangat mulia, hari-hari yang penuh berkah, dan hari-hari terbaik untuk seorang memperbanyak amal saleh pada hari-hari tersebut. Maka seyogianya bagi setiap muslim apabila mendapatkan hari-hari tersebut untuk memanfaatkan dengan memperbanyak amal saleh. Dan lafaz hadis yang disebutkan oleh penulis kitab ini rahimahullah adalah lafaz hadis Tirmidzi dalam kitab Jami' At-Tirmidzi. Adapun lafaz hadis Bukhari yaitu mal amalu fi ayyamin afdala minha fi hadhihi. Tidak ada amal yang lebih afdal untuk dikerjakan melebihi hari-hari ini, yaitu 10 pertama di bulan Dzulhijjah. Para sahabat bertanya, bahkan dibandingkan dengan jihad ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan wal jihad illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji bi syai'. Ya, bahkan dibandingkan dengan jihad, kecuali seorang yang pergi sendiri membawa hartanya dan tidak kembali lagi. Dan hadis ini menunjukkan keutamaan 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah dan besarnya kedudukan hari-hari tersebut, dan bahwasanya amal soleh ya yang terbaik dilakukan yaitu pada hari-hari tersebut. Dan bagi setiap muslim hendaklah antusias untuk memperbanyak amal soleh pada hari-hari tersebut, dan di antara amal soleh yang baik dilakukan yaitu berpuasa. Oleh karena itu penulis kitab ini Al-Mundhiri rahimahullah menyebutkan hadis ini pada bab yang berkenaan tentang keutamaan puasa. ما جاء قال رحمه الله ما جاء في صيام يوم عرفة و3 أيام من كل شهر ويوم الاثنين. روى أبو قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه قال فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عمر رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وببيعتنا بيعة. قال فسئل عن صيام الدهر فقال لا صام ولا أفطر أو ما صام وما أفطر. قال فسئل عن صيام يومين وإفطار يوم قال ومن يطيق ذلك؟ قال وسئل عن صوم يوم وإفطار يومين قال ليت أن الله قوانا لذلك. قال وسئل عن صوم يوم وإفطار يوم قال ذاك صوم أخي داود. قال وسئل عن صوم يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت وأنزل علي فيه. قال فصوم 3 أيام من كل شهر ورمضان إلى رمضان صوم الدهر. قال وسئل عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. قال وسئل عن صوم عاشوراء فقال يكفر السنة الماضية انفرد به مسلم. قوله ما جاء في صيام يوم عرفة و3 أيام من كل شهر ويوم الاثنين. عقد المصنف رحمه الله هذه الترجمة المشتملة على جملة من الفضائل جمعها حديث أبي قتادة في فضل صيام يوم عاشوراء وصيام 3 أيام من كل شهر وصيام يوم الاثنين وغيرها من الفضائل المتعلقة بالصيام. Kemudian kita lanjutkan keutamaan puasa hari Arafah dan puasa 3 hari di setiap bulan dan keutamaan puasa hari Senin. Sahabat Abu Qatadah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang puasa beliau. Maka beliau marah. Maka sahabat Umar radhiyallahu anhu langsung mengatakan radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin rasula wa bi bai'atina bai'ah. Kami ridha Allah sebagai Rabb kami
Islam sebagai agama kami dan Muhammad sebagai Rasul kami dan baiat kami adalah baiat. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang puasa sepanjang tahun. Maka beliau mengatakan la shoma wala aftar au ma shoma wa ma aftar. Orang yang puasa sepanjang tahun berarti sama saja dia tidak berpuasa dan tidak berbuka. Kemudian beliau juga ditanya tentang puasa 2 hari dan berbuka sehari. Maka beliau mengatakan wa may yutiqu dzalik, siapa yang mampu melakukan hal tersebut. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam juga ditanya tentang puasa sehari dan berbuka 2 hari. Maka beliau mengatakan laita annallaha azza wa jalla qawwana lidzalik. Semoga atau kita berharap sebenarnya bahwasanya Allah menguatkan kita untuk melakukan hal tersebut. Kemudian Rasulullah juga ditanya tentang puasa sehari dan berbuka sehari. Beliau menjawab, "Dzaka shaumu akhi Daud." Itu adalah cara puasa saudaraku Nabi Daud. Kemudian beliau juga ditanya tentang puasa hari Senin. Maka beliau mengatakan, "Dzaka yaumun wulidtu fihi wa yaumun bu'ithtu wa unzila alayya fihi." Hari Senin adalah hari aku dilahirkan dan aku diutus menjadi rasul dan diturunkan Quran kepadaku, diturunkan wahyu kepadaku. Kemudian beliau mengatakan dan puasa 3 hari di setiap bulan, juga puasa Ramadan ke Ramadan berikutnya sama dengan puasa sepanjang tahun. Beliau pun ditanya tentang puasa hari Arafah, maka beliau mengatakan yukafirus sanatal madiyata wal baqiyah. Puasa Arafah akan menghapuskan dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Kemudian beliau juga ditanya tentang puasa Asyura, maka beliau mengatakan yukafirus sanatal madiyah. Puasa Asyura menghapuskan dosa setahun yang lalu. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Perkataan penulis kitab ini, ma jaa fi siyam yaumi Arafah, hadis-hadis yang berkaitan tentang keutamaan puasa hari Arafah, dan puasa 3 hari di setiap bulan, juga puasa hari Senin. Penulis kitab ini rahimahullah membawakan bab yang mencakup keutamaan berpuasa yang tertera dalam hadis Abu Qatadah radhiyallahu anhu, yaitu yang berkaitan dengan keutamaan puasa hari Asyura, keutamaan puasa 3 hari di setiap bulan, keutamaan puasa hari Senin, juga keutamaan yang lain yang berkaitan dengan ibadah puasa. قوله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صومه قال فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم. غضبه صلى الله عليه وسلم عن كراهية لهذه المسألة، وهو سؤاله عن صيامه، لأن باب الصيام باب منافسة والناس يتفاوتون فيه تفاوتا عظيما، وكان الأولى في مثل هذا المقام أن يكون السؤال كم أصوم ويجيب بما يناسب حاله، لأن باب الصيام باب واسع، والنبي صلى الله عليه وسلم يطيق من الصيام ما لا تطيق أمته صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث إني لست كهيئتكم إني أبيت لي مطعم يطعمني وساق يسقين. Perkataan beliau bahwasanya Rasulullah SAW ditanya tentang puasanya, kemudian Rasulullah SAW marahnya Rasulullah SAW karena beliau tidak suka dengan pertanyaan ini, karena pertanyaan ini menanyakan tentang puasanya beliau sallallahu alaihi wasallam. Padahal ibadah puasa adalah kesempatan seorang untuk saling berlomba-lomba, dan seorang tentu sangat berbeda kemampuannya dalam hal ini. Maka yang lebih pantas untuk ditanyakan pada kondisi seperti ini, yaitu seorang bertanya dengan mengatakan berapa banyak aku harus berpuasa, dan Nabi SAW akan memberikan jawaban sesuai dengan kondisi orang tersebut, karena ibadah puasa adalah ibadah yang sangat banyak sekali, ya. Dan Nabi SAW mampu untuk berpuasa yang tidak mampu dilakukan oleh umatnya. Dalam satu hadis Rasulullah SAW pernah mengatakan, inni lastu kahayatikum, inni abituli mut'imun yut'imuni wasaqin yasqini. Sungguhnya aku tidak sama dengan kalian. Aku bermalam dan ada yang beri aku makan dan ada yang memberi aku minum.
قوله فقال عمر رضي الله عنه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وببيعتنا بيعة. هذه كلمات عظيمة جامعة جمعت الدين كله، لأن الدين يقوم على هذه الثلاثة التي ذكرها عمر رضي الله عنه، وعن هذه الثلاثة يسأل كل إنسان إذا أدرج في قبره، ويفوز بصحة الجواب عن هذا السؤال أهل الرضا في هذه الحياة الدنيا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. ويشرع المسلم أن يقولها بعد أن يقول المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، مجددا إيمانه ورضاه بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. ويشرع أن يقولها في الصباح والمساء 3 مرات. وفيها ألف الإمام المجدد المصلح شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رسالته العظيمة الأصول الثلاثة. Perkataan beliau, yaitu sahabat Abu Qatadah, maka Umar radhiyallahu anhu mengatakan radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula wa bi bai'atina bai'ah. Kami ridha Allah sebagai Rabb kami, Islam sebagai agama kami, Muhammad sebagai Rasul kami, dan kami ridha dengan bai'at kami. Ini adalah kalimat-kalimat yang sangat agung yang mengumpulkan seluruh perkara agama. Karena agama kita dibangun di atas 3 perkara yang disebutkan oleh sahabat Umar radhiyallahu anhu. Dan tentang 3 perkara inilah setiap manusia akan ditanya ketika ia masuk ke dalam kuburnya, dan akan mampu memberikan jawaban yang benar, yaitu orang-orang yang ridha di kehidupan dunia ini, menjadikan Allah sebagai Tuhannya, Islam sebagai agamanya, dan Nabi Muhammad SAW sebagai Rasulnya. Dan juga dianjurkan atau disyariatkan bagi setiap muslim untuk mengucapkan kata-kata ini setiap seorang muadzin selesai mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yaitu agar ia memperbaharui keimanannya dan keridhaannya Allah sebagai Tuhannya, Islam sebagai agamanya, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulnya. Juga ucapan ini disyariatkan untuk diucapkan pada pagi dan sore hari sebanyak 3 kali. Dan berkaitan dengan 3 hal ini, Imam Al-Mujaddid Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah menuliskan kitab beliau yang sangat agung, yaitu Al-Usul Ats-Tsalatsah, 3 pondasi penting, 3 landasan utama. Qauluhu fasu'ila an siyam ad-dahr faqala la sama wala aftar أو ما صام وما أفطر. هذا شك من الراوي، والمراد أن من يصوم الدهر لم يحصل له ثواب الصيام لمخالفة هدي النبي صلى الله عليه وسلم. وفي مثل هذا المقام قال والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني، فلم يحصل أجر الصوم لأجل المخالفة، وما أفطر لأنه أمسك عن الطعام، فليس هو المفطر وليس هو بالمحصل أجر الصيام لأجل مخالفته. Kemudian Nabi SAW ditanya tentang puasa sepanjang tahun, maka beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan la shoma wala aftar au ma shoma wa ma aftar. Ini adalah keraguan dari periwayat hadis ini, apakah perawi mengatakan la shoma wala aftar atau ma shoma wa ma aftar. Dan yang dimaksud dengan sabda beliau ini adalah orang yang berpuasa sepanjang tahun, ya, setiap hari berpuasa, maka tidak akan mendapatkan pahala ibadah puasa karena bertentangan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam hal ini Nabi kita alaihi salatu wasallam pernah mengatakan wallahi inni la akhsyakum lillahi wa atqakum lah lakinni asum wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwajun nisa wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Demi Allah, sungguhnya aku adalah yang paling takut kepada Allah, yang paling bertakwa kepadanya, akan tetapi aku berpuasa dan aku berbuka, aku bangun salat dan aku tidur dan aku menikahi para wanita, maka barang siapa yang tidak suka dengan sunnahku maka bukan dari golonganku.
Maka orang yang berpuasa setiap hari tidak akan mendapatkan pahala puasa karena menyelisihi petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ia juga tidak dikatakan berbuka karena ia tidak makan. Jadi dia bukan orang yang berbuka, juga bukan orang yang mendapatkan pahala puasa karena bertentangan dengan petunjuk Nabi kita alaihi salatu wassalam. قوله فسئل عن صيام يومين وإفطار يوم قال ومن يطيق ذلك كأنه كرهه لأنه مما يعجز عنه في الغالب وفيه مشقة عظيمة وبخاصة مع الاستمرار عليه، أما كونه يطيقه في شهر أو شهرين ونحو ذلك فهذا متيسر. Kemudian Nabi SAW ditanya tentang hukum berpuasa 2 hari dan berbuka sehari. Maka beliau mengatakan, wa may yutiqu dzalik, siapa yang mampu melakukan hal tersebut. Seakan-akan Rasulullah SAW tidak suka dengan cara berpuasa seperti ini, karena kebanyakan orang tidak mampu untuk melakukannya dan sangat sulit untuk dilakukan, terutama jika seorang ingin terus-menerus melakukan hal tersebut. Adapun bagi orang yang mampu melakukannya sebulan atau 2 bulan, mungkin saja orang mampu untuk melakukannya. قوله وسئل عن صوم يوم وإفطار يومين أي يصوم 10 أيام من الشهر وهذا ثلث الدهر. قوله قال ليت أن الله عز وجل قوانا لذلك، وفي رواية وددت أني طوقت ذلك، قيل معناه لانشغاله بأهله وضيوفه ومصالح الأمة، وقيل إن المقصود بذلك أمته. Kemudian beliau juga ditanya tentang puasa sehari dan berbuka 2 hari, yaitu puasa 10 hari dalam setiap bulan. Maka beliau mengatakan laita anna Allah azza wa jalla qawwana lidzalik. Sungguhnya aku berharap bahwasanya Allah azza wa jalla menguatkan kita untuk melakukan hal tersebut. Dalam riwayat lain wadittu anni tuwiqtu dzalik. Aku sungguh menginginkan bahwasanya aku mampu untuk melakukan hal tersebut. Dikatakan bahwasanya arti dari ucapan beliau karena beliau sangat sibuk atau tersibukkan dengan keluarganya, juga dengan tamu-tamunya, juga kemaslahatan umat ini. Maka maksud dari ucapan beliau adalah apa yang kita sebutkan tadi. قوله قال وسئل عن صوم يوم وإفطار يوم قال ذاك صوم أخي داود وهو أعدل الصيام وأحبه إلى الله، قال صلى الله عليه وسلم أحب الصيام إلى الله صيام داود. Kemudian beliau juga ditanya tentang hukum berpuasa sehari dan berbuka sehari. Maka beliau mengatakan bahwasanya itu adalah puasa saudaraku Nabi Daud, dan ini adalah puasa yang paling baik dan paling dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbu siyam ila Allah siyamu Daud." Puasa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah puasa Daud. قوله وسئل عن صوم يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه ويوم بعثت أو أنزل علي فيه. هذا فيه فضل صيام يوم الاثنين من كل أسبوع، فهو يوم ولد فيه عليه الصلاة والسلام ويوم أنزل عليه الوحي فيه ويوم بعثه الله سبحانه وتعالى فيه. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ditanya tentang puasa hari Senin, maka beliau menjawab, "Dzaka yaumun wulidtu fihi wa yaumun bu'ithtu aw unzila alayya fihi." Hari Senin adalah hari aku dilahirkan, hari aku diutus menjadi rasul, dan hari diturunkan wahyu kepadaku. Ini menunjukkan keutamaan puasa pada hari Senin di setiap minggu, karena hari tersebut adalah hari dilahirkannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, hari diturunkannya wahyu kepadanya, dan hari diutusnya beliau menjadi seorang rasul. قوله فصوم 3 أيام من كل شهر ورمضان إلى رمضان صوم الدهر، وهذا فيه فضيلة المواظبة على صيام 3 أيام من كل شهر، ولا يشترط أن يؤتى بها مجتمعة، فلو صامها متفرقة أو صامها في أول الشهر أو وسطه أو آخره حصل فضيلة صيام 3 أيام من كل شهر. وسيأتي بيان هذا في حديث عائشة رضي الله عنها
وقوله صوم الدهر لأن من يصوم 3 أيام من كل شهر فإن الحسنة ب10 أمثالها، ومن صام رمضان مع 3 أيام من كل شهر فكأنما صام الدهر كله، كأن حياته كلها أمضاها صائما، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى. Kemudian Nabi SAW mengatakan, dan puasa 3 hari setiap bulan dan puasa Ramadan ke Ramadan berikutnya sama dengan puasa sepanjang zaman. Ini menunjukkan keutamaan kontinu dalam melakukan puasa 3 hari setiap bulan, dan tidak disyaratkan seorang berpuasa 3 hari berturut-turut. Ya, diperbolehkan bagi seorang untuk berpuasa di awal bulan, di pertengahan bulan, dan di akhir bulan. Ya, 1 hari di awal bulan, 1 hari di pertengahan bulan, dan 1 hari di akhir bulan, maka ia akan mendapatkan keutamaan puasa 3 hari di setiap bulan. Dan ini akan dijelaskan dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha yang akan kita sebutkan nanti, wa qauluhu shaumud dahr, dan seakan-akan ia puasa sepanjang tahun, karena barang siapa yang puasa 3 hari di setiap bulan, maka 1 kebaikan dituliskan 10 pahala. Dan barang siapa yang puasa Ramadan kemudian ia puasa 3 hari di setiap bulan, maka seakan-akan ia puasa sepanjang tahun. Dan seakan-akan seluruh hidupnya ia habiskan untuk berpuasa, dan ini menunjukkan karunia yang besar dari Allah Azza wa Jalla. قوله وسئل عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية، أي ذنوب 2 الماضية وهي التي انتهت، لأن يوم عرفة في آخر شهر من السنة، والباقية أي التي تليها. Kemudian beliau juga ditanya tentang puasa hari Arafah, maka beliau menjawab yukaffiru sanatal madiyata wal baqiyah. Puasa Arafah akan menghapuskan dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang, yaitu menghapuskan dosa 2 tahun. Setahun yang lalu, yaitu yang telah berakhir, karena hari Arafah adalah berada di bulan terakhir di setiap tahun, dan al-baqiyah yang akan datang, yaitu yang tahun berikutnya. قوله فسئل عن صوم عاشوراء فقال يكفر السنة الماضية. يوم عاشوراء هو اليوم العاشر من شهر الله المحرم، وذكر فيه هذا الفضل العظيم. قال ابن القيم رحمه الله وينبغي أن يعلم أن سائر الأعمال تجري هذا المجرى، فتفاضل الأعمال عند الله بتفاضل ما في القلوب من الإيمان والإخلاص والمحبة وتوابعها، وهذا العمل الكامل هو الذي يكفر تكفيرا كاملا، والناقص بحسبه. وبهاتين القاعدتين تزول إشكالات كثيرة، وهما تفاضل الأعمال بتفاضل ما في القلوب من حقائق الإيمان، وتكفير العمل للسيئات بحسب كماله ونقصانه. وبهذا يزول الإشكال الذي يريده من نقص حظه من هذا الباب على الحديث الذي فيه إن صوم عرفة يكفر 2 ويوم عاشوراء يكفر سنة. قالوا فإذا كان دأبه دائما أنه يصوم يوم عرفة فصامه وصام يوم عاشوراء، فكيف يقع تكفير 3 سنوات 3 سنين كل سنة؟ وأجاب بعضهم عن هذا بأن ما فضل عن التكفير ينال به الدرجات. ويا لله العجب، فليت العبد إذا أتى بهذه المكفرات كلها أن تكفر عنه سيئاته باجتماع بعضها إلى بعض. Kemudian Nabi SAW ditanya tentang puasa Asyura, maka beliau mengatakan puasa Asyura akan menghapuskan dosa setahun yang lalu. Yaum Asyura atau hari Asyura adalah hari ke-10 dari bulan Muharram, dan beliau sallallahu alaihi wasallam menyebutkan keutamaan yang sangat besar ini. Faedah dari perkataan Ibnu Qayyim rahimahullah dan seyogianya untuk diketahui bahwasanya amalan-amalan seperti ini bertingkat-tingkat keutamaannya di sisi Allah sesuai dengan tingkatan keimanan, keikhlasan dan kecintaan seorang kepada Allah Azza wa Jalla. Dan amal yang sempurnalah yang akan menghapuskan secara penuh dosa-dosa seseorang, dan ibadah yang kurang nilainya maka juga akan kurang mampu untuk menghapuskan dosa-dosa. Maka dengan 2 kaidah ini akan hilang ketidakkerancuan yang diucapkan oleh beberapa orang
Yang pertama yaitu tingkatan-tingkatan amalan adalah sesuai dengan tingkatan keimanan yang ada dalam hati, juga mampunya sebuah amalan menghapuskan dosa-dosa yaitu sesuai dengan kesempurnaan amalan tersebut. Maka dari sini kita bisa menjawab pertanyaan orang yang mengatakan yang bahwasanya hadis puasa hari Arafah menghapuskan dosa 2 tahun dan puasa Asyura menghapuskan dosa setahun. Mereka mengatakan apabila ada seorang yang senantiasa puasa Arafah, kemudian dia pun puasa Asyura, maka bagaimana ia mampu menghapuskan dosa 3 tahun berturut-turut? Maka dijawab oleh sebagian orang bahwasanya jika tersisa kebaikan, ya, dosa-dosanya sudah habis, maka akan diangkat derajatnya. Maka sungguh ya sangat aneh seandainya seorang hamba melakukan amalan-amalan yang menghapuskan dosa tersebut. Kita berharap tentunya bahwasanya dengan melakukan semua amalan-amalan tadi, dosanya akan terhapus seluruhnya. والتكفير بهذه مشروط بشروط موقوف على انتفاء موانع في العمل وخارجه، فإن علم العبد أنه جاء بالشروط كلها وانتفت عنه الموانع كلها، فحينئذ يقع التكفير. وأما عمل شملته الغفلة أو لأكثره وفقد الإخلاص الذي هو روحه ولبه ولم يوفي حقه ولم يقدره حق قدره، فأي شيء يكفر هذا العمل. Dan penghapusan dosa-dosa dengan melakukan ibadah-ibadah tadi tentu ada syarat-syarat yang harus dipenuhi. Dan ada penghalang-penghalang yang dapat menghalangi terhapusnya dosa-dosa. Maka seorang hamba harus mengetahui syarat-syarat tersebut dan melakukan semua syarat-syarat tadi dan menghilangkan semua penghalang dihapuskannya dosa. Dan apabila seorang telah melaksanakan syaratnya, menghilangkan seluruh penghalang-penghalangnya, maka dosa-dosanya akan diampuni. Adapun satu amalan yang penuh dengan kelalaian atau bahkan banyak sekali kelalaian dalam amalan tersebut, juga kurangnya keikhlasan yang merupakan ruh dan inti dari suatu ibadah, juga seorang yang beribadah namun tidak memberikan hak ibadah tersebut, tidak melakukannya sesuai yang seharusnya, maka bagaimana mungkin amalan tersebut bisa menghapuskan dosa-dosa dengan amalan ia lakukan. فإن وثق العبد من عمله بأنه وفاه حقه الذي ينبغي له ظاهرا وباطنا ولم يعرض له مانع يمنع تكفيره ولا مبطل يحبطه من عجب أو رؤية نفس فيه أو من به أو يطلب من العباد تعظيمه به أو يستشرف بقلبه لمن يعظمه عليه أو يعادي من لا يعظمه عليه ويرى أنه قد بخسه حقه وأنه قد استهان بحرمته، فهذا أي شيء يكفر. ومحبطات الأعمال ومفسداتها أكثر من أن تحصر، وليس الشأن في العمل، إنما الشأن في حفظ العمل مما يفسده ويحبطه، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى في كتابه الوابل الصيب. Maka apabila seorang telah yakin bahwasanya ia telah melakukan amalannya dengan sempurna secara lahir dan batin, dan tidak ada penghalang yang menghalangi dihapuskannya dosa-dosanya, dan tidak ada pembatal amalan yang ia lakukan dari ujub atau riya atau dengan menginginkan seorang manusia mengagungkannya, maka pembatal tersebut ya tidak akan, maka amalan-amalan yang ia lakukan tentu akan menghapuskan seluruh dosa-dosanya. Dan sungguh banyak sebenarnya pembatal dan perusak amalan, dan pada intinya bukanlah seorang melakukan suatu amalan, akan tapi bagaimana ia menjaga amalannya jangan sampai rusak dan terhapus pahalanya, sampai akhir perkataan beliau yang disebutkan dalam kitab beliau yang sangat agung, yaitu kitab Al-Wabil As-Sayyib. قال رحمه الله: وروت معاذة رضي الله عنها أنها سألت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ قالت: نعم. فقلت لها: من أي الشهر كان يصوم؟ قالت: لم يكن يبالي من أي أيام الشهر يصوم، انفرد به مسلم.
وقد تقدم في صلاة الضحى حديث أبي هريرة رضي الله عنه: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: بصيام 3 أيام من كل شهر. الحديث هو متفق عليه. وحديث أبي الدرداء في ذلك هو من أفراد مسلم. أورد المصنف رحمه الله هذا الحديث والذي اشتمل على سؤالات لعائشة رضي الله عنها، وهو دليل حرصها على الاتباع والاقتداء بهديه صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ومثل هذه السؤالات توضح لنا الهدف من دراسة فضائل الأعمال. قولها: فقلت لها: من أي الشهر كان يصوم؟ أي هل يصومها في أول الشهر أو في وسطه أو في آخره؟ قالت عائشة رضي الله عنها: لم يكن يبالي من أي الشهر يصوم، أي تارة يصوم من أوله وتارة يصوم من وسطه وتارة يصوم من آخره. Kemudian sahabiah Mu'adzah radhiyallahu anha meriwayatkan bahwasanya ia bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa setiap bulan 3 hari atau puasa 3 hari setiap bulan? Maka beliau menjawab, iya. Maka ia melanjutkan pertanyaannya lagi, min ayyi syahri kana yasum? Kapan Rasulullah SAW berpuasa dalam setiap bulan? Maka beliau, Aisyah radhiyallahu anha, mengatakan, lam yakun yubali min ayyi ayyami syahri yasum. Rasulullah tidak menentukan kapan ia harus berpuasa dalam setiap bulan. Juga telah berlalu dalam bab yang berkaitan dengan salat duha, yaitu hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, kekasihku Nabi sallallahu alaihi wasallam mewasiatku dengan 3 perkara, di antaranya adalah puasa 3 hari di setiap bulan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Adapun hadis Abu Darda diriwayatkan oleh Imam Muslim saja. Penulis kitab ini, Imam Al-Mundhiri rahimahullah, menyebutkan hadis ini yang mencakup pertanyaan-pertanyaan Aisyah radhiyallahu anha, dan ini menunjukkan semangat beliau untuk mengikuti petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah Ta'ala berfirman, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada untuk kalian pada Rasulullah SAW contoh yang baik. Dan pertanyaan seperti ini menunjukkan atau menjelaskan kepada kita tujuan mempelajari keutamaan suatu amalan. Kemudian perkataan beliau, maka aku bertanya, kapan Rasulullah SAW berpuasa? Yaitu apakah Rasulullah puasa di awal bulan, di pertengahan bulan, atau di akhir bulan? Maka Aisyah radhiyallahu anha menjawab, lam yakun yubali min ayyi ayyami syahri yasum. Rasulullah tidak menentukan kapan setiap bulan ia harus berpuasa. Kadang-kadang beliau berpuasa di awal bulan, kadang di pertengahan bulan, dan kadang di akhir bulan. وهل هذه الأيام الثلاثة التي يواظب عليها صلى الله عليه وسلم غير الأيام البيض؟ فإن قيل هي غير الأيام البيض فمعنى هذا أنه عليه الصلاة والسلام كان يصوم 6 أيام، وهذا لم يأتي ما يدل عليه، وإنما المراد بذلك صيام 3 أيام من كل شهر، سواء في أوله أو في وسطه وهي البيض أو في آخره، سواء صامها مجتمعة أو متفرقة. وصيام 3 أيام من كل شهر وردت فيها فضائل كثيرة، ويؤكد هذا المعنى حديث أبي هريرة رضي الله عنه وحديث أبي الدرداء رضي الله عنه. فهذه الأحاديث كلها جاء فيها فضل صيام 3 أيام من كل شهر دون أن يعين هل هي في الأول أو في الوسط أو في آخر الشهر. لكن جاء في حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا ذر، إذا صمت من الشهر 3 أيام فصم 13 و14 و15. وهذه هي الأيام البيض، وتسمى بالأيام البيض لأنها أيام إبدار للقمر واكتمال نوره. Dan apakah 3 hari yang senantiasa Rasulullah SAW kerjakan, atau puasa 3 hari yang senantiasa Rasulullah kerjakan, berbeda dengan puasa bid atau puasa putih? Maka jika dikatakan bahwasanya 3 hari tersebut bukan puasa bid atau puasa putih, maka maknanya Nabi kita alaihi salatu wassalam puasa 6 hari setiap bulan, dan tidak ada dalil yang menunjukkan hal tersebut. Namun yang benar adalah yang dimaksud dengan puasa 3 hari setiap bulan bisa dikerjakan di awal bulan, atau di pertengahan bulan, atau di akhir bulan. Bisa dikerjakan berturut-turut atau berpisah-pisah.
Dan puasa 3 hari di setiap bulan ditunjukkan oleh banyak hadis-hadis yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ditegaskan makna tersebut dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, juga hadis Abu Darda radhiyallahu anhu. Maka semua hadis-hadis ini menunjukkan keutamaan berpuasa 3 hari setiap bulan, dan tidak ditentukan apakah harus di awal bulan atau di pertengahan bulan atau di akhir bulan. Namun dalam hadis sahabat Abu Dzar radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Abu Dzar, "Ya Abu Dzar, wahai Abu Dzar, jika engkau puasa di setiap bulan 3 hari, maka puasalah hari ke-13, hari ke-14 dan hari ke-15." Dan ini adalah disebut dengan Ayyamul Bid atau puasa putih, karena hari-hari tersebut waktu bulan sedang bulan purnama dan sempurna bentuknya dan sempurna cahayanya. يقول الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله حول هذه المسألة: الأحاديث الصحيحة المستفيضة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس فيها ذكر البيض، بل يصوم متى شاء، كما في حديث عبد الله بن عمرو في الصحيحين، وأبي هريرة في الصحيحين، وبالدرداء في مسلم، وهي أصح بكثير من حديث أبي ذر رضي الله عنه. فإذا صام 3 أيام من كل شهر في العشر الأول أو في العشر الأوساط أو في العشر الأخيرة حصل له الأجر، وإذا وافق أيام البيض فذلك أفضل جمعا بين الأحاديث كلها. Berkata Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah tentang masalah ini, hadis-hadis yang sahih dan sangat banyak dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada satupun yang menyebutkan kata-kata biyud. Bahkan beliau puasa kapan saja. Dalam hadis Abdullah bin Amr dalam Sahihain, kitab Sahih dan Bukhari dan Muslim, juga hadis Abu Hurairah dalam Sahihain, kitab Bukhari dan Muslim, juga hadis Abu Darda dalam Sahih Muslim, yaitu hadis-hadis yang lebih sahih daripada hadis Abu Dzar radhiyallahu anhu. Ya, maka barang siapa yang puasa 3 hari setiap bulan di 10 pertama atau di 10 yang pertengahan atau di 10 yang terakhir, maka ia akan mendapatkan pahala puasa 3 hari setiap bulan. Dan apabila bertepatan dengan Ayyamul Bid, yaitu 13, 14 dan 15, maka itu lebih afdal untuk menggabungkan antara semua hadis-hadis yang berkenaan tentang hal ini. وبهذا اكتمل ما يتعلق بكتاب الصيام ويليه كتاب الصدقة، ونسأل الله أن ينفعنا ونوفقنا أجمعين لكل خير. Maka dengan ini kita telah menyempurnakan bab yang berkaitan dengan keutamaan puasa. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufiknya kepada kita semua, dan semoga kita semua bisa senantiasa mengambil manfaat dari kajian-kajian yang kita sampaikan. Jazakallahu khairan fadilatul Syekh, barakallahu fikum. Masih ada beberapa waktu tersisa, kami akan angkat beberapa pertanyaan dari pesan singkat. Dan dari telepon yang pertama dari pesan singkat kami angkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya fadilatul Syekh, bagaimana hukumnya ketika saya dahulu masih terbiasa berpuasa Daud, akan tapi karena fisik yang lemah kemudian saya tidak melakukannya lagi, akan tapi saya berpuasa Senin Kamis. Apakah ini satu hal yang tercela? Mohon nasihatnya, jazakallahu khairan. أحب العمل إلى الله عز وجل أدومه، فمن بدأ بعمل وهو قادر عليه فالسنة أن يكمل ذلك، وهو ليس صيام فريضة نافلة، لكن المداومة خير للمرء. وما دام أن السائل يذكر أنه عجز عن الصيام ولا يتمكن وانتقل إلى صيام الاثنين والخميس فهو أيضا على خير. نسأل الله عز وجل له وللجميع التوفيق. Jawaban beliau hafizahullah bahwasanya amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu yang terus-menerus. Maka apabila seorang telah memulai mengerjakan suatu amalan dan ia mampu untuk melakukannya, maka hendaklah ia tidak berhenti untuk melakukan amalan tersebut. Dan yang disunnahkan adalah ia menyempurnakan dan tidak berhenti dari amalan ia telah mulai untuk lakukan.
Dan amalan-amalan tersebut sebenarnya bukan suatu yang wajib. Namun apabila telah dikerjakan, maka sebaiknya untuk tidak berhenti seorang melakukannya selama ia mampu. Dan karena sang penanya mengatakan bahwasanya ia tidak mampu lagi untuk melakukan hal tersebut, ya puasa Daud terus menerus dan menggantinya dengan puasa Senin Kamis, maka insya Allah itu tetap kebaikan baginya. Jazakumullah khairan fadilat Syekh. Kami angkat kembali pertanyaan berikutnya dari Bapak Mol di Medan. Silakan Pak Mol. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana dengan puasa Senin Kamis tadi yang disampaikan, dia kan sudah nggak sanggup lagi, tentu dirobahnya dari puasa Daud ke puasa Senin Kamis. Sebenarnya yang paling afdol di antara keduanya puasa Senin Kamis atau puasa Daud. Kemudian bagaimana seandainya sudah rutin mengerjakan puasa Daud, bila bertemu dengan hari-hari tasyrik, apakah berhenti dulu baru dilanjutkan lagi puasa Daudnya? Nah, mohon penjelasannya Ustaz. Nah, baik, jazakallah khair. Terima kasih. Afwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita akan simak jawabannya. Barakallahu fiik ya Pak Mul. صيام داود مر معنا في الحديث هو أحب الصيام إلى الله، وأن يصوم يوما وأن يفطر يوما، وإذا وافق وقت نهي لا يصوم، إذا وافق وقت نهي لا يصوم. والعيد وأيام التشريق هذه أوقات نهي لم يرخص إلا للحاج. فسؤاله عن الأفضل هذا هو الأفضل، وإذا كان عنده قدرة على ذلك وتمكن من المواظبة فهذا أفضل الصيام، وإلا ينتقل إلى ما يقدر ويتمكن منه من الصيام. وقد مر معنا في الأحاديث التفاصيل المتعلقة بصيام النفل. Jawaban beliau, hafizahullah, puasa Daud adalah puasa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu seorang puasa sehari dan berbuka sehari. Dan apabila seorang telah terbiasa dengan puasa Daud dan bertepatan dengan waktu terlarang untuk berpuasa seperti hari Lebaran atau hari-hari tasyrik, maka ia berhenti dulu untuk berpuasa dan setelahnya ia teruskan lagi. Maka apabila seorang mempunyai kemampuan untuk berpuasa Daud, maka silahkan ia melakukannya, dan apabila ia tidak mampu maka bisa berpindah ke ibadah yang lainnya, ibadah puasa yang lainnya yang ia mampu, yang telah kita jelaskan pada kajian tadi secara mendetail tentang puasa-puasa yang disunnahkan. Jazakumullah khairan fadilat Syekh. Barakallahu fiik. Kami akan angkat kembali pertanyaan dari pesan singkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya fadilat Syekh, mohon nasihatnya ketika selaku pemuda saya telah berusaha untuk berpuasa dalam menahan gejolak syahwat, akan tapi karena fitnah terlalu besar terutama di kota metropolitan ini, dan saya tidak mampu untuk melakukan pernikahan untuk batasan biaya. Bagaimana nasihat dan solusi yang di Syekh saya berikan? Barakallahu fikum, jazakallahu khair. نصيحتي له هي نصيحة النبي صلى الله عليه وسلم للشباب، عليه بالصيام، وأيضا عليه بتجنب مواطن الفتن ما استطاع إلى ذلك سبيلا، وعليه أيضا أن يكثر من الدعاء، أن يكثر من دعاء الله عز وجل، وخاصة ما جاء في صحيح مسلم: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. Nasihat beliau yaitu sama dengan nasihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para pemuda, yaitu hendaklah ia berpuasa bagi yang belum mampu untuk menikah. Kemudian nasihat yang kedua, hendaklah ia menjauhi tempat-tempat yang banyak fitnahnya, ya, sehingga ia tidak terfitnah.
Dan yang ketiga yaitu dengan memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama doa yang diajarkan oleh Nabi kita alaihi salatu wassalam, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Ya Allah, aku memohon kepadamu petunjuk, ketakwaan, juga penjagaan diri serta kekayaan. Jazakallahu khairan fadilat Syekh, wa hadha su'al akhir narju min fadilatikum al-ikhtitam. نسأل الله عز وجل للجميع التوفيق والسداد والخير والبركة، وإلى لقاء آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.